Hor khek tongkha, tabuk mamui mamai songna dis kwrwi. Tamo sajagwi si tong bwla. Khwkchwi rogo lebesti rok phulwi ai kwchak kwchak khai. Tangna twina dis kwrwi. Bwsai bo buko sama bo kwrwi, phwrwngma bo kwrwi. Dibo le khek tongkha, ale mai okhui tongkha. Tabuk se mamui mumui songna hinya bwle. Achuk se chero aram sajak tongkha. Bini poti bo. O chwrai tak se phaita. Dibo dabar khek bai kha. Tak se phaiyo bo tas rok se thwng kwna dukan thangwi dibo rok khek bai kha. Bihik rok bo tongkha cher sa achugwi homno yasko simuk swkagwi ekheregwi lebesti phulwi sajagwi. Ko tak bo dibo kheka mamui mumui songnani kunu khus kwrwi. Tak bo mamui kwrwi. Phaigeri, phaigeri, yango phulang, yango. Ni sari da ma. Ni rong nwng ba phwrwngma rok kwrwi kha da hwno. Phwrwngma chikaima kwrwi kha da. Tak dibor khe ka lwngka. Tak bo mamui songjak ya. Mai masa galak tini lwngka. Bon bo khuk thaya saina bwle. Bo tak phano mamui song kwrwi ba dibor ni. Songjak ya, thang nai de. Kola bon nai si naigra na. Mong galak tini. Masa galak bari tang tongma hamchu. Tai masa bo yalo pori rina nango, rang puisa rok nango. Oi, dibor mamui rok songjak ka, bor songnai tongsa? Songya ko, songan tai tongwi. Dibor khe ma kha khe nai da? Koitila baji kha ba? 11ta siko. Sal phaikha phone thungo, sajogo nogo tono tamo sajogo na. O phone ko phone tamo tong. Ta phone se mamui songna hinya ko thani mamui songwi di, ma sajeng tongnai da. Tak se manwi ro huwi, twi rok khok phaio. Tas naidoro phone. Mai mui songwi thani. Ni nahjak nahjak dagi miya di ba, simi da no. Ari bola buini khung cholo thangano nung tamo buini khung khamya di ba khai. Nung ma sanai bole thani saka kok bang than, mamui songwi di, dibor khe tongkha. Biyang biyang belai phai takhai bai khuijak kha takhai oro kutuk tongkha ta buman kok bai. Chukli kwlang jak khna. Ari bo tang oro togra ri tongsa thani thani mamui songwi di. Ano ko phaima nang sa ya. I ma no kaham saka hamya se bujibo. Yang saka bo hinjago, sayaka bo hinjago, tang khayan jahang kun jong maliya. Mo, swtwi kisa kaimani tangnai bo kwrwi, niji khaya kai khainai kwrwi, kebo, kebo khaya. Nijini yaktwi mang borok de nukhung narwk manai rok hwno. Yale joto pai chanani. Niji khaya khe khaya hamjakma hwn tang khainani. Oso buini swrwngwi mala ma kha. Kwpal haya ba buini haji wng liya bwla. Buini hamjak rok le tang bai himla. Buko ani hamjak le tak ba hante mamui rok muya tak le muda mung kha chido. Mamui leng kha tak le. Ang bo maja masa sino muda mung kha nai gena. O buma, buma bwsajwk simi maya khai tongo. Yang khai bwsajwk hamjak thaka hwnkhe sab nangya suru bono yakung yak maya wngphuru. Sikolong si ang ma suan phuru aphuru kai bwsajwk phai suri painani. O bwsai, bwsai satokjak tongba siya. Tongnai nono. O bwsajwk, bwsajwk ta phan phaiya ku. Tuition poriman chwla rok bwsajwk tong henya di waspan katiya songna rok bo. O, nok tabuk da mamui songmaya kho. Tamno bo kutugwi se hoto hoto bwle. Tamo ang mamui songna ba? Ang nok songya khe tei sabole songsina hwno. Nok se nukhungni okra pornai rokno ba nok ba naito. O pornai rok ba. Songmaya de ba ang mamui songna ba ro. Pori si tongo hwnkhe ba. Morok da nukhung narwknai rok, morok no swnglang liya. Mo hamjak. Bo sano kutuksa kutuksa. Yang kha bwrwi chwng phuru kai sab nangya silo abo phuru kai niji no kama nangan bwla. Mo hamjwk bo gina kai mankha. Tabuk bo se nok pharjak ya, huk pharjak ya. Koko bo buini hamjwk rok ba. Tang bai himla ani hamjwk ba. Ma ta masa kes kes wngkha. Iko no bachai ro, mamui songya, tabuk bo mamui kwrwi, dibor kheka, tabuk bo bari tangwi phaiman leng ma leng sakhaiwi, tabuk bo mai masa yakho. Bo khe bahai nogo tongwi mamui mumui songya hino, bo khe mayo khwiya de ba? Abono sajakmani no ang bai se tokori walaio. Bon tongani, bo dam tiki hinai, bo da buini nogo phai wng tongnai, bon tini phiyok ana. Abono sajakmani tokra riwi, tokra se khema ya bwla. Ai, nwng tamo aswk ma rwngkha sa ha, mamui mumui songya. Tamo wngkha ba ang? Tamo rwngkha, tamo rwngkha bo, nwng ama kam khai phaiman nugya da, nwng tamo amano kok twi tokra seri song tong sa oro cheri twi. Jangjari khaiwi bosa oro amano kok phirok sa, phirok sa bono sa. Ni am babu phirok no haya da tamo. Okra rokno bo respect ridi hinoi. Tamo ama babu no tisa bo. Loi sari de. Khaimano salai tong lai. O ma, o swkang thani si bo si kok thepre thepre sang sang tong la sa. Ai, nwng tamo simi manu sa, ha? Wai, chun ta. Wasang lathi ri kwlang bai. Je ka pe khai. Ma, bwtwi bwrwi mo, tale, maru sukka, jangjari khaiye, mwkhang ja hao khiklai nugya da. Usok phanya si, usok sawa sungkha. Abdui no lab lasi ya mo, oli ki busa. Bwsa no buma bwsa, dailai bui kwlangjak. O musuk bwsa bo takhai biyang kwmai tongwi kha. Buino mui songni hinwi. Mui mai sa songya sa chaliya nongno. Naigwna khu. Do bwtwi horon mangwi ra songjakha. Khuri gre. Khurmaya ang khurchai di. Tam rag rang tong ba. Ni nahna jwk bai nini ma songna nai di. Kun rang lai, no le mungsa song lai sukna. E khai bo lai no ma bai nahna jwk. Bwkhanai rok kok thang bai khe jotono sap. Tam le hai rong tolo ba, bor khe tam nono buphaisa tongma sama. Sido mui songma se. Sida borok khe mili lai, bo lai. Nono bukhana la wngkha, siring kha tong siri, tei kun sa nangya, borok borok alka sa si tong kha. Ang kok keha khna la. Sari tam ko. Wngkha, nini hanjwkno kai rohor sidi. Kainani, kainani bank hotel salai mano ba, taisa pori si tong khu. Pori para sai miya, pori hini tang hinsa, tak chakri bo maya, kun bo maya. Bui pora lekha khai tong phuru bo bui bo hain kai hoi man ta. Naituk di ta, naituk khe manai ta. O kok no bari di. Ang bai tongnai nini ma song bai tongnai tang sari thik kaya, hwnkhe ang nogo se thangkha khna. Nwng bai tongnai hin sakna le. Ang kabo sanani khna sadi nini mano. Tei tamno alka chana san nangsa, nono bukhang khna la siring khe toni, tei kun san nangya. Bole basa hini kwnwi kwnwi hai khailai phu. Biko buprang mama mama ni biko. Waispan se khaya. Wngkhe san nangliya, tongchiri alka khiklai sinai borokno, bon borok chalai tolai thu. Mai bwsa chaiya, chana khe chadi khurui nini. Jala nung su, mono borok bwrwi khe tong thani dikhe. Bokhorok bo, o, thwk bangmani, ang bo mokol nukliya hwnkhe, kaham khe bo rom ri manliya. Ang da nono naidi naidi wng sa, nwng se nanya bile. Akong bwrwi sikla twtwi thwk gwnang khai bo chaya bile, bung nukhung rogo thangkha hwnkhe thwk gwnang hinjagano. Ma to, nwng le buini nukhung thangkhai. Ang thwi thangkhai, naiwinai bo tongliya, naikolnai tongla. Kaham khai tongwi di, nwk bachwi rok hai tang di, ephano bwkrajwk bwkrano mai khurwi di, mamui song di, chari di. Seba sandon kaham khai nai, kaham khai kok sawi, lam sawi, bwkrajwk bwkrano no ma ba hinwi tongwi di. Ang le tai bwswk tong sinani. Thwinai bile waisa to. Nwng tak rogo thwina thwina ta sara ama. Akong abo mwtai rok sani se san tujak, somoi wngkhai jotono ma thango. Jotono ma tongya o ha saka o. Kolom sukang hang naijak maliya tabuk le. Da akong thangsi di akong. Phone mang thung tongmani aboni tamno bo, ekherek tamno bo tam. Ai se nai tamo mobile mang thung tongkha sa, tei rok khogwi di basa. Khokmaya ang, tamo ang dagi tong. Nang nungya. Tam nang yang kha ba ang, tei kisa khogwi di hinjak mane. Golan twi pai tongmung nungya da tamo. Nwma thwijak no rwkhlai ni kasi tongkha nokni. Bapre. Okra to tei si cherai rok nam tei ke himpo, tam nini am babu nono phwrwng rohorya da. Bini rijak chajak hai se ma tong na, nok ni rwkhlai nani sai tong bwla so bo se bisi. Nwng da ma babu no kok kisa sanai, bo hen tabuk bwkhwnai sasigwi bolwi tangjak ano. O ma, nwng kisa saya, nwng khe bahai, ana ma thwijak no sai tong. Tanglai, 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 tanglai di. Di, tanglai norok, salbai kes kes sar sa hai, tanglai. Nwng ma ni nahar jwk twi kisa khogwi di hinjak ma se, o ma tam hinsa, bo wngkha kok kisa sao. O ma, niji ba da swkang swkang yak tisa tisa chang tong. Tamo ang tam saka ba, nono ang twi si khogwi din sabale nwng. Nwng khe tam khe tong nukya da sa, nwng khe kisa khok nan tam jak samo okra twtwi. Tamo okra twtwi. Wngkha, wngkha. Nwng bo lai kha, nwng bo swkang bahai ma bai kwnwi bono nini bachwi no mili bulai sa. Sabo, sabo bo, bo bar da tomung chaya. Phone thwngwi waisa lipstick khwk kwchak kwchak khe phulna simi ring tongkha. Nini khe nini bihik tomung nukya da. Bwtwi khe tong. Kaisi rohor sidi. Tesa nung jak suka. Nijini bihik bwtwi khe tong. Amno khe porda thuklum ma hai khe thuklum na nai tong. Wngkha nwng bo lai kha. Tong na le ang nono ongkhore ongkhore. Nang nung ya. Nwng bo bihik bai bwswk tongma nai gina. Ano. Bo no nongkhor na bo, oro das nongkhor di. Bo sana ke da kana ba. Kulane, kulane. Hamwi ma nai gina no no bo. Dai da phai oro.